19,223. Oh wekidala uwen mwohni me kin doadoahk ong komidi duwau me mie nan Pohnpei State Legislature pwehn kak dapwun oh apwalih anahn kan en komidi pwukat. Met kapehsehsang Vice Speaker Michael oh alahldahr sang mwomwohd unsek wet. Kesiluh, iei kamwomwadahn wekidekla nempe 35,224, me songosong en kapatahieng iretikitik 2, iretikitik 9,017, en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 10L-139-23, pwehn wekid oh kalaudehla uwen mwohni me pahn doadoahk ong Festival of Arts nan Pacific nan wehin Hawaii. Met kapehsehsang Vice Speaker Michael oh kapwandalahr oh kokohiengehr komidi en mwohni. Kapahieu, iei kamwomwadahn wekidekla nempe 36,024, me songosong en kapatahieng iretikitik 1, iretikitik 3,002A, en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 10L-139-23, pwehn wekid oh kalaude uwen mwohni ong General Operation oh pil kapatahieng iretikitik 2, iretikitik 3,002B, en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 139-23, pwehn wekidala oh kalaude Representation Fund ong Kepina oh keriaun Kepina. Met pil kapehsehsang Vice Speaker Michael oh pil alahldahr sang mwomwohd unsek wet. Keimwsekla, iei kamwomwadahn wekidekla nempe 40,024, me songosong en kapatahieng iretikitik 2, iretikitik 3,006H, en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 10L-139-23, pwehn wekid oh kalaude mwohni me pahn kin apwalih wini kan oh mehn dialysis kan. Met kapehsehsang Senator Ned, me wia chairman en kempahn roson mwahu, oh alahldahr sang pwihn en kauwada kosonned ke-11 en wehin Pohnpei. Eri pwehki e mieier wekidekla kei ong kamwomwadahn kosonned wet, a en sansal me LP nempe 15,024, LD 1, wialahr LD 2, oh kamanamanlahr ni usuhs 19A oh sohte me uhwong. Ni Epreil 4, pahr en Kauno 2024, sapwellimatail pwihn en kauwada kosonned ke-11 en wehin Pohnpei patohwan tialahngehr nan rahn ke-25 en arail tungoal wie lamalam tohrohr keieu en nandien doadoahk wet kuloak 10 minit 15 daulih nimenseng, nan wasahn wie lamalam Peilapalap nan Kolonia. Sapwellimatail Speaker, The Honorable Marvin T. Yamaguchi, patohwan ritingadahr wie lamalam wet oh kamwowehki loulou en ritingada sang wahnpoaron de Senator Edgar. Pwehki patedien rahnwet eh tungoal en kiher quorum, a en sansal me ire oaralap riau me epwel nan wie lamalam tohrohr wet. Ire oaralap keieu iei Standing Committee Report de report sang komidi kan. Pahn ire oaralap wet, sansal me report siluh me patedien rahnwet katih oh apwalih. Ehd, Standing Committee Report nempe 24,024, me idan en Kepina eh tungoal mehn kapehse nempe 32,024, me pid eh tungoal idihd ong board en PPA. Report wet sang komidi en PWDC, me Senator Lepehn patohwan wia chairman. Are, Standing Committee Report nempe 25,024, me idan en Kepina eh tungoal mehn kapehse nempe 33,024, me pid eh tungoal idihd ong board en PPA. Keimwsekla iei Standing Committee Report nempe 35,024, me idan oh kapehse kamwomwadahn pekipek nempe 17,024, me pid Kaping ong pwihn en Pampap me welian FSM, ahpw wia towe mehlel en wehin Pohnpei, ong ni siai en Pampap me sampah pwon patohwan wiahier. Met report sang Committee en Social Services, Cultures, Tradition and Historic Preservation, me Senator Edgar patohwan wia chairman. Pwehn sansal me report siluh wet koaros alahldahr sang pwihn en kou kosonned keisek-ehu en wehin Pohnpei. Keimwseklahn ire oaralap iei pil kalender de kamwomwadang kosonned kan. Pahn ire oaralap wet kamwomwadang kosonned riau me patedien rahnwet, Kati oh Apwalih, oh ih me pahn sansal pah. E, LP nempe 16-24 LD1, me pid CPA, met kapehsehsang Floor Leader Abraham ni ruwesen pwukoa. Pwehn sansal me mie kamwomwadahn wekidekla kei me pil idawehnlong kamwomwadang kosonned wet, oh ih me pil pahn sansal pah. Keieu, kamwomwadahn wekidekla nempe 41-24, me songosong en kapatahieng iretikitik 2, iretikitik 3-6 A en sapwellimatail kosonned en wehin Pohnpei nempe 10L-139-23, pwehn wekidala oh kalaude uwen mwohni ong Division of Administration and Health Planning. Met kapehsehsang Senator Ned, me wia chairman en Committee en Kempahn Roson Mwahu. 6-24 LD2, ong ni wadawad keriau, oh kamwomwada wet alahldahr ni usuhs 20 ei oh sohte me uhwong. A meteht audepen rongen wihket nan Legislature, oh se pil pekipekihte oh luklukehte kupwur akan koaros ong nan audepen rohng kan me pahn patohdo mwuhr. Kalahngan oh kaselehlie. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, ih met audepen prokram en rongen wihket nan Legislature, pil pwuroa kupwuramwail kan sang Radio Pohnpei, kuloak en lel station, minit 15 soukohp, daulier kuloak 5. Oh kitail pahn sapahl pousehwei prokram en kamweit karimwelpen kupwuramwail kan ni soutik mwahu en rahnwet. Pacific wet, serepein kaselel duwehte kowe. I tamataman te palin weremweno, I pweipweikihla nan ni masamwen, ni mehlel ngehi et wikekihla oh tangatang mwahu. Nei lomwer, nei lomwer, lokolokaiahdo sang pahn pwalango nan deweo. E koasokoasoia me ahi mwohn limpoak oh sempoakalahte rahn teio. Eri mwahu pwe mie kisin wini kis me pahn kamwahwihala nan loalei. I tamataman te palin weremweno, I pweipweikihla nan ni masamwen, ni mehlel ngehi et wikekihla tangatang mwahu. I tamataman te palin weremweno, I pweipweikihla nan ni masamwen, ni mehlel ngehi et wikekihla tangatang mwahu. Ni mehlel ngehi et wikekihla oh tangatang mwahu. Ni mehlel ngehi et wikekihla oh tangatang mwahu. Irepen sahpw me kaselel. I lella kapinga marangi. Oh irepen sahpw me kaselel. I lella kapinga marangi. Oh sohte wasa me kaperen. Kawehte me I pereniki. kanseken koaros, kowehte kelehpw nan ei lamalam, leliohkihla. Ahi ramana pil tiedi, pwe I men kin mihmi rehi nan ei ramwa. Leliohkihla. Ahi ramana pil tiedi, pwe I men kin mihmi rehi nan ei ramwa. Nan ei ramwa. Nan ei ramwa. Kaun pwoatet, I men poke kowe. I peki ken rong, oh rong. En ese me kaun pwoatet e doke komwi. Eri iet kaulen. Sounpwong waluh inila nan pahmwo. Pwehki nohn seksero iela. Sounpwong waluh inila nan pahmwo. Pwehki nohn seksero iela. Eri dahme I en wia, kemwutekin iang sempeke, pwe ken kak iang saledek oh perepere. Eri dahme I en wia, kemwutekin iang sempeke, pwe ken kak iang saledek oh perepere. Thank you. Ke pahn leledo rehi nan wehin Kiti. Pwe ken pil kak kilang wasa me pil iang mwahu nan Pohnpei wet. I pwangala kasikawi warohng en leledo rehi. Menlau taman ia pwe weriet awiawi ieu. Eri nei pahn mwamwahu, ahi tohkoh kelehpw laud e keseiala. Mesomwen oh mwamwamwen, e sohte pahn salong sang ie nan ehu rahn. I pahn papahsano, pwe sohte I pil men emen en kohdo mwurong. Oh I pwangala kasikawi warohng en leledo rehi. Menlau taman ia pwe weriet awiawi ieu. I kin sihwokila, ia ke pahn leledo nan wehin Kiti. Pwe ken doadoahk ie, me ke pahn leledo rehi nan wehin Kiti. I pwangala kasikawi warohng en leledo rehi. Menlau taman ia pwe weriet awiawi ieu. Eri nei pahn mwamwahu, ahi tohkoh kelehpw laud e keseiala. Mesomwen oh mwamwamwen, e sohte pahn salong sang ie nan ehu rahn. I pahn papahsano, pwe sohte I pil men emen en kohdo mwurong. I pwangala kasikawi warohng en leledo rehi. Menlau taman ia pwe weriet awiawi ieu. Ni ahi tikitik, ei nohno pahpa kin kihong ie kaweid mwahu. Ien aktikitik, ien ahneki peik, ien pil lelepe. Ei ahpw laudla, oh mwahnakapwala, kaweid mwahu. peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr patohwan ie. Ke pahn duwehte ie, ke sohte pahn kak en sewesang nohno pahpa. Ni ansou kan me ira pahn kin anahne omw sawas. Pwe akilapalap oh sapeik me kihong ie anahne apwal koaros. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr patohwan ie. Pwe akilapalap e sohte mwahu ong kitail nan mwehi kapw wet. Oh aktikitik iei me konehng oh mwahu ong nan mwehi kapw wet. Pwe kopohl en kak pweida mwahu ong nan Pohnpei wet oh nan peneinei kan. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr patohwan ie. Pwe kopohl en kak pweida mwahu ong nan Pohnpei wet oh nan peneinei kan. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr patohwan ie. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing kumwail ketin komwomwei sang rehn Pohnpei Radio V6AH, kilowen nan station, minit 18, doaleier kuloak 6. Pahn kanenesang men patohwan kairehki koaros me mie wia kupwuren shareholders pahn wiawi nan wehin Iap. Wasa IPOM conference room Kolonia Iap ni Mei 30 en pahr wet kuloak 10 nimenseng, pekipek wiawi shareholders kan koaros me sohte sapwellimaniki post office box en ketikihda kisinlikou en wia kupwur wet sang Pohnpei Branch. Bank of FSM wishes to announce that the annual shareholders meeting will be held at the IPOM Conference Room, Kolonia Iap, FSM, on May 30, 2024 at 10 a.m. We request all shareholders who do not have a post office box to pick up meeting notices from the Pohnpei Branch. Kalahngan. Pakair ong tohn Board of Trustees en Public Land koaros, mie amwail tungoal mihting ehu koasoandiong wiawi ni Mei 14, kuloak 9 nimenseng, nan en Board of Trustees wasahn mihting nan ohpis en sahpw, eri towe kan Antonia Prima Moses, Vice Chairman, Patterson Sheck, Secretary, Trustee Esrom Ned, Member, Trustee Wayne Mendiola Junior, Member, Trustee Louis Santos, Member, oh Trustee Max Laven, Member. Mihting wet me kesempwal oh pekipek wiawiong koaros en kalahngan oh kapwaiada audepen pakair kesempwal wet. Kalahngan, sain Luciana Abraham, Director en Department of Land. Yoshi Enterprises patohwan kalangadahn pakair wet ong pwukoa doadoahk en IT Assistant oh Sounkuk, oh pwukoa doadoahk wet pahn ritidi ni Mei 20, pahr 2024. Pwukoahn IT Assistant pahn anahne sounpar ieu nan college, mie driver license, ahneki pelien koahiek en nan pelien computer oh electronics, delivery oh soangen doadoahk teikan. Pwukoa doadoahk en Sounkuk men pahn anahne sounpar 30 de pohnangih kak kuk oh pil wia soangen doadoahk teikan. Kalahngan. Yoshi Enterprises. Is looking for qualified FSM citizens be given first priority for employment consideration with Micronesians and US citizens in position for which no qualified FSM citizens are available. The closing date of this vacancy announcement is on May 20th, 2024. Position IT Assistant. Requirement: college graduate with valid driver license, specialized in computer information system, knowledge in electronics component, delivery, and other duties as assigned. Another position, cook, at least 30 years old, kitchen helper, and other duties as assigned. Remember, the closing date is on May 20th, 2024. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, iei met akan audepen pakair kan me kak konehng en sansalong kumwail kan nan awa wet oh kuloak en nan station minit 22, doaleier kuloak 6. Kelesila. Kalahngan en kupwurkan koaros, maing ko, minit 25 daulehr kuloak 7. Kitail pahn ansou kiset pwuhpwuhswen nan program en kamweit, oh ni kuloak 7 elep kitail pahn pil ketilahng nan program en kamweit koasoandi, iei program en salongweida kamweit pen kupwuramwail kan pahn sang kuloak 7 elep patohwan lel kuloak 9 elep. Nan program en salongweida, special dedication kan ritidahng tohn wehin Mehlel koaros me ketin peipeian sapwellimar V6H Radio en Pohnpei. Kuloak en nan station, minit 26 daulehr kuloak 7. Kalahngan en kupwur kan koaros, maing ko, nan keieun koul en program en salongeidak en soutik en rahnwet, e pahn wia special dedication ong irail kan nan South Carolina, rehn Reagan Salvador oh iangawei kan koaros me peipeian K6AH Radio nan YouTube de Facebook live feed, oh iang kamwakamwait nan program en salongeidak en soutik en rahnwet. Koul me oaralap kin patohwan Wadekala. Sang Maing ko, nan kamweit en soutik en rahnwet, kumwail ketin keremwekier, kamwakamweitkier nan koul en Pohnpei kaselel kan, nan sounwet program en kamweit koasoandi kan en soutik en rahnwet. Oh mwohn ei pahn patohsang pahn kupwuren tohn wehi, I men patohwan wia ei tungoal sakaradahn kaping mehn wiliandi board, commissioner oh staff kan koaros, oh patohwan pousa tungoal sakaradahn kaping ong tohn wehi pwehki sapwellimamwail kupwuren minimin utuht me kin ketin ieiang kit nan irair en broadcast awa 16 sang kuloak 6 lel ansou kiset. Pil likilikihte kupwuramwail en ketin sapahlihki CH ni kuloak 6 ni menseng en lakapw. Kalahngan en kupwur kan koaros, oh pwong kaselehlie maing ko. Met iei Alangan Pohnpei, V6AH Radio, ansou kiset, ritidi sangehr wehi pokon, Pelenier Net, Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH Radio, me wia sapwellimen government en wehin Pohnpei, me patohwan apwal kaweid en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, me kin kadar eh tungoal ngihl nan kilohertz 1449, oh kin kehlailki watt 10. This is the Voice of Pohnpei, V6AH Radio, now closing its transmission from Pelenier Net, Pohnpei State, in the Federated States of Micronesia. V6AH Radio is owned by Pohnpei State Government and operated by Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts. Ni ahi tikitik, ahi nohno pahpa kin kihong ie kaweid mwahu. Ien aktikitik, ien ahneki peik, ien pil lelepe. laudlahr oh manokehla kaweid mwahu ong ie. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr patohwan ie. Ke pahn duwehie, ke sohte pahn kak en sewese ahmw nohno pahpa. Ni ansou kan me ira pahn kin anahne omw sawas. Wia kilapalap oh sapeik me kihong ie nan ei apwal koaros. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr patohwan ie. Wia kilapalap e sohte mwahu ong kitail nan wehi kapw wet. Oh aktikitik iei me konehng oh mwahu ong nan wehi kapw wet. Pwe kopwol en kak pweida mwahu ong nan Pohnpei wet oh nan peneinei kan. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr patohwan ie. Pwe kopwol en kak pweida mwahu ong nan Pohnpei wet oh nan peneinei kan. Oh I peki kumwail riei me pwulopwul kan, kumwail dehr patohwan ie. Thank you. lokekilahr mehlel oh tieng. Oh, ahi pil loaloiki weromwe. Oh, I lokekila mehlel oh tieng. Oh, ahi pil loaloiki weromwe. Mesenedi oh rong ie mwahu, oh rong ie kamehlele ie. Me solahr ripehng Koht lingan sang uh. Mesenedi oh rong ie mwahu, oh rong ie kamehlele ie. Me solahr ripehng Koht lingan sang uh. Oh, rahnwet I kaokiwei patohsaman. Me solahr ripehng Koht lingan sang uh. Oh, rahnwet I kaokiwei patohsaman. Me solahr ripehng Koht lingan sang uh. Mesenedi oh rong ie mwahu, oh rong ie kamehlele ie. Me solahr ripehng Koht lingan sang uh. Oh, rahnwet Amen. Oh, sweet Just call my name. Just call my name. Menlau, menlau, I men iero. Nan omw alialo, oh alo seli. Ni ah tikitik oh sokoiek, se kin kasikasik Sen laudla, sen kak iang patehng oh utingada soangen kamwadong kan me kin wiawi. Iei tikis leledo rahnwet, re ketin kupwure se me sokoiek, se men iang patehng oh utingada soangen kamwadong kan me kin wiawi. Ni ah tikitik oh sokoiek, se kin kasikasik, sen laudla, sen kak iang patehng oh utingada soangen kamwadong kan me kin wiawi. Iei tikis leledo rahnwet, re ketin kupwure se me sokoiek, se men iang patehng oh utingada soangen kamwadong kan me kin wiawi. Iei tikis met me wia koko, iei tikis met me mwadomwadong, kalakalahki Warriors. Iei tikis met me wia koko, iei tikis met me mwadomwadong, kalakalahki Warriors. Lih akan re pahn wia weriwer, pwe ansou wet Warriors pahn pok, Warriors alehte kosonnedi, pokihala lihkio. Lih akan re pahn wia weriwer, pwe ansou wet Warriors pahn pok, Warriors alehte kosonnedi, pokihala lihkio. Iei tikis met me wia koko, iei tikis met me mwadomwadong, kalakalahki Warriors. Iei tikis met me wia koko, iei tikis met me mwadomwadong, kalakalahki Warriors. Ni ah tikitik oh sokoiek, se kin kasikasik, sen laudla, sen kak iang patehng oh utingada soangen kamwadong kan me kin wiawi. Iei tikis leledo rahnwet, re ketin kupwure se me sokoiek, se men iang patehng oh utingada soangen kamwadong kan me kin wiawi. Iei tikis met me wia koko, iei tikis met me mwadomwadong, kalakalahki Warriors. Iei tikis met me mwadomwadong, iei tikis met me wia koko, kalakalahki Warriors. Lih akan re pahn wia weriwer, pwe ansou wet Warriors pahn pok, Warriors alehte kosonnedi, pokihala lihkio. Lih akan re pahn wia weriwer, pwe ansou wet Warriors pahn pok, Warriors alehte kosonnedi, pokihala lihkio. Iei tikis met me wia koko, iei tikis met me mwadomwadong, kalakalahki Warriors. Oh, iei tikis met me wia koko, iei tikis met me mwadomwadong, kalakalahki Warriors. kiset me mwadamwadang, kalakalahkihdi mwohie. Hurrah. Yeah. Ha, ha. Come on, come on. Keido kichakale. Keido, keido. Ala menlau kichakale. Menlau, menlau. Pwe soangen ei kileliki, ni omw pil tikidi, oh mweredi. Pwe soangen ei kileliki, ni omw pil tikidi, oh mweredi. Welikeki pwonongo me kidamaki, ni ei kikilang oh kakalaki, men kene se mwiji oh kilang, ei men peli apalin waramon. Welikeki pwonongo me kidamaki, ni ei kikilang oh kakalaki, men kene se mwiji oh kilang, ei men peli apalin waramon. Soangen ei kileliki, ni omw pil tikidi, oh mweredi. Pwe soangen ei kileliki, ni omw pil tikidi, oh mweredi. Oh, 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 yeah. Hey, yeah. Serepein ni men ndaiong, me loale unsek kin tiwoki. Ei men pelian pinu, ei maien kahlek, oh ei materek. Serepein ni men ndaiong, me loale unsek kin tiwoki. Ei men pelian pinu, ei maien kahlek, oh ei materek. Welikeki pwonongo me kidamaki, ni ei kikilang oh kakalaki, men kene se mwiji oh kilang, ei men peli apalin waramon. Pwe welikeki pwonongo me kidamaki, ni ei kikilang oh kakalaki, men kene se mwiji oh kilang, ei men peli apalin waramon. Soangen ei kileliki, ni omw pil tikidi, oh mweredi. Soangen ei kileliki, ni omw pil tikidi, oh mweredi. Amen. Sing, sing. mour en mahso.